Ya. Jalan. Jalan ya. Ya, oke. Ya, Kak. Tuh, pembukanya mana? Ayo teman-teman. Hai teman-teman. Ketemu lagi dengan saya Naila. Play-Doh. Tapi Play-Doh. Suaranya nggak kedengeran. Iya, tapi aku suaranya jualan. Aku udah punya Play-Doh, tapi susah kalau buka. Aduh. Sudah bisa teman-teman. Sekarang aku ya, 2 dapat 3. Ya teman. Lah kok ini 3? Sampahnya dibuang di mana teman-teman? Aku nggak tahu. Aku jus. Teman-temannya gimana ini nih? Teman-temannya kok ditinggal gimana? Juga ya. Slime atau malam tuh itu? Hah? Malam. Mana suaranya kok nggak ada? Hai. Oh iya. Sudah datang. Aku.